Aghju pruvatu tuttu cù sta zitella, hè cutrata più chè Pantelleccia d'invernu. È la psicologie inversée? Ai pruvatu la psicologie inversée? Chì hè? Eh bè, invece di cumplimentalla, d'essa attenta à ella, s'ella hà fretu ùn la calcula micca. Tandu ella s'annarba è vene versu tè. T'hà da manghjà in la manu, t'hà da manghjà. L'affare ùn hè micca male, mi piace, vedi? Appena viziosu, ma mi piace. Ora li mandu un messaghju. È vai, o goffa, o vechju penù. Bon, ùn avrebbe micca dettu cusì, ma vecu chì t'ai capitu tuttu, eccu. Oh, avà m'hà marcatu u grossu cornu, eh. Hè sicuru, và. Hè ella chì face la psicologie inversée. Ah, farzona, aspetta, aspetta. È vai, o casgiò, o cassottu. Eccu cum'elle nascenu e storie d'amore. Pu, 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 pu. Ma chì s'hà marcatu? Hè innamurata persa, cum'è mi, merci. Merci chì? Ah, ùn mi basgiu micca, aghju a grippa. Orlando ùn hà paura di microbi. Ma tutti l'anni a grippa tomba uni pochi di vechji, eiu sò ghjovana, ma ohi. Parli in seriu o chè? È di sicuru, sò venuta listessu, ma ùn ci tucchemu micca. È stemu luntanu. È ci lavemu e mani spessu. M'hai assassinatu. Tu sais, je lisais un article tout à l'heure. Il paraît que deux femmes sur cinq sont prêtes à coucher pour avoir une promotion. Deux sur cinq ? Ouais. C'est pas énorme, mais c'est déjà trop. En effet. Et toi, tu serais plutôt dans les deux ou dans le reste ? Enfin, Claude, tu veux que moi je couche pour réussir ? Oh, Claude, tu insinuerais que je peux coucher pour réussir, moi ? Non, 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 pas pour réussir, non. Ah bon ? En revanche, la mairie, c'est quand même ton père qui était le maire avant, quoi. Donc, hein, je veux dire. Va fà ti leghje. Ça va ? Elle est énervée, là. Ah ouais. Très énervée, là. Oh, ma chì hè sta puzza di mezzana chì si sente da quaghjò? Bè, fammi vene stu piattu, fà u piacè. Ma ùn ti sapia micca cucinà? Cumu? Ùn t'aghju mai contu ch'avia quellu restaurant trè stelle in Parigi? Ah nò? Ma chì voli fà? Troppu pressione, troppu ghjilusia. U puverettu d'Etchebest viscava troppu. Allora aghju avutu à chjode. Iè, ma allora chì faci cù tuttu questu? Mi sò scrittu nant'à Snapchat. Iè. Cum'è tù m'hai dettu. È Jojo hà avutu una tocca cù Nancy Di Lupinu 2B. È allora? Allora, m'hà mandatu uni pochi st'affari ridiculi, cumu dice, Gianni? L'emoji. Voilà. Allora, pensu ch'ella vulia vene à manghjà in casa perchè chì m'hà mandatu trè merzane. Allora, dipoi stamane, Jojo mussaccheghja. Mussaccheghja, mussaccheghja, vai. Je suis sur le Facebook de ton ex. Ah bon ? T'es belle quand même. Ah, ça mérite un 19 sur 20. 20 000. 19 sur 20 000. Ah, parce que sinon, elle est pas terrible, hein. Je la trouve même un peu vulgaire, si tu veux savoir. D'ailleurs, je l'ai épousée que parce qu'elle m'a drogué, elle m'a mis du GHB dans le verre. Oui, non, non, mais elle est pas bien, hein. Non, Boni, c'est un troll des cavernes. Boni, c'est un boudin. Un boudin. Orlando. Travagliu, eh. È mi pare chì site cuntentu di mè. È bella sicura, sò cuntentu è sai travaglià. È sò digià 3 anni ch'o travagliu per voi. Oh, digià 3 anni? Iè. Ah bè, passa u tempu, ma sò sempre cuntentu di tè, eh. Ah, oui. Allora, facenu 3 anni, è ùn v'aghju mai dumandatu una crescita di paga. Hai fattu, eh? Hè per quessa chì tù travagli sempre per mè. Troppu bravu, a sapiu chì c'era una trappula. C'est pas possible. Tu as mis de la boue dans toute la cuisine, puis t'as pas fait la vaisselle. Des fois, tu te comportes comme un ado attardé. Stop. Tiens. Qu'est-ce que c'est ? Bon pour stopper une dispute immédiatement. Mais quoi, c'est una magagna ? Ah non, c'est pas una magagna. Non, non. Tu te rappelles quand il y avait un problème d'argent avec la bergerie et que tu avais passé tout pour m'offrir mon cadeau d'anniversaire ? Tu m'avais offert des bons. Ouais, mais enfin, attends, là, tu vas pas t'en sortir comme ça, hein, non. Stop. Tiens. Bon pour s'en sortir comme ça. Eccu. Aiò, fratè, simu sabatu sera, andemu à fistighjà, focu à ceppa. Oh, lascia corre, avà, ci vole à lavassi, à vestesi, piglià a vittura, tirassi in Bastine listessi lochi, cù a listessa ghjente. Oh, chinassi tardi, à beie troppu è à svegliassi cù una pena in capu di quelle è passà a dumenica abbambanati in lettu. Bon. Dai, forza, andemu, oh. Oh, vaici sola, eiu stò in casa. Mi cunterai.